Dafydd Rhys dwi, cyfarwyddwr y Ganolfan Gelfyddydau yma yn Aberystwyth. Dwi'n falch iawn derbyn y wobr yma ar ran y tîm i gyd. Mae'r iaith Gymraeg yn greiddiol i'n gwaith ni yma, a dyn ni wrth yn bodd bod Fiona a Jaya sydd wedi gweithio mor galed ar y Cymraeg dros y flwyddyn y ddwy diwetha yn cael eu cydnabod yn ogystal. Mae'r cwsmeriaid wrth ei bodd yn siarad gyda ddwy o nhw trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg, ac mae eu hyder nhw a'i croeso nhw i'n cwsmeriaid ni yn heintus. Helo, Fiona dwi'n hapus iawn i ennill y wobr Gwyl Dewi Aber am hyrwyddor Cymraeg yn y gweithle gyda Dafydd Rhys. Ar hyn o bryd, dwi'n gweithio yn y Caffi Piazza yn y Canolfan y Celfyddydau, a mae fy hyder wedi cynyddu ers dysgu Cymraeg, a hefyd dwi'n gallu siarad Cymraeg efo cwsmeriad. Heno, dwi'n mynd i dathlu gyda Gwyn. Helo, Dewi. Dwi'n hapus iawn bod I wedi ennill tystysgrif cydnabyddiaeth arbennig. Mae fy ngwaith yn helpu fi gwella fy Gymraeg. Dwi'n eisiau siarad Cymraeg cligol. Dwi'n gweithio yn Ganolfan y Celfyddydau. Dwi'n ymarfer siarad Cymraeg gyda cwsmeriaid. Diolch yn fawr.